Vamos cara adiante, coma xunto a ti seguimos, e con Fidel che dicimos até sempre, comandante. E aquí a queda la clara a entrañable transparencia da túa querida presenza, comandante Che Guevara. Comandante, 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 o teu exemplo sigue aquí presente e o movimento zapatista hoxe aquí presente. Rúa arriba e rúa abaixo, faise o camiño. Rúa arriba, rúa abaixo, ándale, que le vaya bonito. Rúa arriba, rúa abaixo, que le vaya bonito. Órale, rúa arriba, rúa abaixo, ándale, que le vaya bonito. Rúa arriba, rúa abaixo, que le vaya bonito. Órale, suavemente deslizándote. Tensión ao chegar á estación, agárrese que este camión se mueve, güey. E a propaganda dos poderosos cubre os muros da miseria. Eleccións constantes de ladróns diferentes, cambian de siglas pero nada varía. Cambian todo para que todo siga igual. Mesmo sistema social, desperta. Dillo ti, como é? Como é? Teñen o monopolio da violencia, desobediencia, a loitar cada un a súa vida, a loitar cada un no seu entorno, porque sodes artistas. Somos artistas do mundo, pintores de utopías, actores que mudamos realidades, músicos que denunciamos con notas musicales, e as pinturas esperan a que as cores as pinten, porque xa sabes, nesta globalización todos os globos se estouran, balón de oxígeno para os de abaixo, e a esquerda para o corazón, bombea o corazón dos pobos. Como é, sí, como é? Alternativa en forma de autonomía na decisión, democratizando a información por medio dos medios de contrainformación. Fas acción, ponte en on, actívate ante a manipulación. E se agora vos sentides fortes, sigamos camiñando. Rúa arriba e rúa abaixo, faise o camiño. Rúa arriba, rúa abaixo, ándale, que le vaya bonito. Rúa arriba, rúa abaixo, que le vaya bonito, órale. Rúa arriba, rúa abaixo, ándale, que le vaya bonito. Rúa arriba, rúa abaixo, que le vaya bonito, órale. Que somos moitos no mundo que creemos na esperanza, desobediencia ante a impunidade, e fago da voz a voz a miña voz. Irmás e irmáns da cor da terra, indíxenas loitan polos seus dereitos, berran, berran en silencio un sistema sordo que os enmudece e agora.